subscribe tha dei. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom dei ho. Lapen abangke sok moron pipo pulo masi nanglitum aphanta hedi nangpaklang pon chompo pu ya le he. Lasi nanglang non dei ho angton ta. Lapen abang hedi kejoi ke kali lang lata he. Hala dak sok amoron pidam pensi hedi dak hem chevansi lapen ladak hem anta arlun e mati di. Tractor he. Lasi ladak ta ako roi thu nanglang, jat nanglang, jo akam dopik ana. Lapen abang iphang thulok suke di amek angse lo. Sok roi dunpo he. Thank you, isam ya de. Ne chepaduk ta hedi sapso bare chepaduk chet. Nang mati di lalo, te non abangke harit hedi. Harit idunpo, ne abang hedi ihin, ihin, ihin jo lapu ha bosta ta namdam nang lapen arleng ta kachingthum dun nang ajat nang jo akam dopik ana ma hedi abang hedi sok amoron pilong abang ane ot dun longle det aya lo ne abang e. Atove ajo pen lo asok amoron pi abang lo pulotang hedi arni ding olo lapen non abangke ne abang ha hedi dunsi hedi halahai ahormu lahai langdun nanglang, kopipi ahormu tong avelo ne jatlo ne hedi do-o mati ho ason he. Lapen abangke to non abangke hem sok nanglepo lalo ining karong abang e ning charong o a athema sok nangle-et jat elo pulotang hedi ining asapso hanti dos chetpo. En lapen abang hedi family, angton ta ining chibi ning abangke ehem le keduk no ma keplang no hedi ansi kecho vek nang mati di lasi anu atum ta ane kachepaduk abang nangsot dei ho, te to video a vlogs le nanglang bom dei ho. Achu rak lo yo. Jap hani. Pe don dom jo, sok moron pilo non abang pulotang ke, lapen abangke non abang arni abang ana lo, atove hedi ajo pen ana lo ladak sok moron pi abang e. To, nanglang bom nangpaklang bom dei. Lata iboi dolang pare hala iboi lan velo. Endo atum non hem asor abang lo pulotangte. Ok he, ok he price po lapen yo. La bok bok pen tunpo. Nang. Ne abang lo pulotangte, sok roi dun lang pu ya lo. Pamo hedi hem an nangparlun edet alam abangke hatovar si bi asok abang. To, nangpaklang pon pon nangtum aphanta dei ha. Nangdun non. En don atum jo, lahai helo sok abang lo pulotangte he. Lapu angsong he arlun edet ma. Netum hem abang e arleng o mati di amatsi arlun edet amatsi dak si bikok yo. Lahai lo ekdom rik hok cholo yo. Non ha hem ane pon nangpo. Ilo o le dak pen ta arleng o mati di. Lalo. Non abangke la bosta isi isi rung ponpo pulo yo. Non ke iduk dodun lap lilang. Keroi iduk don ta lilang non ako dak pen. Ha. Sok apur long an chepon ta iduk dolang lalo. Kopilo ko na nanglangdun lore. Era, klari bahan lekhani yo, apa nang nahang ko. few moments later. And arum pen a-view abang lo pulo tangte hedi. Lason helo yo. Anke ladak abang Hemthengsong. He, oh, Hemthengsong li. He. अबे जल्दी बोल। Kopilo ma pu lahan he. Hem angsong yo. Ladak pen abang ke theklong-etlo yo. And arum pen view abang lo pulo tangte yo, lapu henlo. Yo. Ha laso angsong along lo netum atove ajo dolo pulo tangte di ingnar ahon pulo tangte. And lapen abang yo. Arum a-view abang lo labang e. Lapen halaso a-video along ma hedi et dundedetlo, nangpaklangkledetlo. Athema a-lens abang hedi prat anlo hala abang, amatsi et dundedetlo non. Laso video along abangsi et dun rongpo de ho. Langmepik di. Athengpi ta thepik anlo. Anerlo lo pulo tangte osomar atum juiprepo jo. A few moments later.